Lama hamya khoi simi Agartala laharni halok belai khe kirma singsa halok abai tongko song blukrok derawo klai tongbaikha joton sai asamani kongkha o gobai kethek lama ono kasawi tongkha ambulance rok haino abai jorabai baksa hospital sogi maya ngai bemar khlaijak rokni langma belai kheno theinani bokha thangi eba deranani bokha khangi tongkha jola korma romoino obahai Tuglu baglu harbek kepek hadului baikhe khoi simi Agartala laharni tongmani kisa wati banyo harbek ngai thangai harbek tu fano terfan lai sunan ni thanglai teni ono ambulance run lai maya ngai kasawi tongbaikha tongma chai toklai ban ya gulo amchai lukrok basalai nai rohnani chai toklai kha salburum burum o lama tui thanglai su khlai mani abo kiri lai se ma tonglayo kiri lai ke tu thanglai ma tonglayo nei bemar tui jak o ambulance rok sai thangma bai tabo borok no tam kham thangnai abo sumung tini ngana ambulance khana botai kaisa phaimano akho baike mathangra nai nai amchai lukrok salai ke dati dodor ro khoi simi Agartala thangmani lamano sramjak nangthong tamni himba obo kaisa kaham lama boroi kerengnani bagi simia boroni langma mathang khaniyo bo kerengjak Agartala জিবি এখানে কই আটকাইছেন কি ব্যাপারে আটকাইছেন ওই গাড়ি দুইটা গাড়ি বেশ আগা কোন জায়গা দিয়ে আটকাইছেন এটা পাহাড়ের ভিতরে কতক্ষণ সময় হয়েছে ও আধা ঘন্টা হয়ে যাবো গাড়ি আপনার গাড়ি থেকে রুগী আছে ও আছে দুজন সুন্দর আটকাই রয়েছেন এখানে আপনি কই থেকে আইছেন কই যেতে আসলেন কোন জায়গা এটা অসুবিধা হইতেছে কাজের জন্য গেছি আজকে হাজিরা নাই দাঁড়িয়ে বলতে